Suruh kita tamparan di kala. Tanah barang misalnya. Inagka di dari kala. Anak masa-masa yang anak-anak. Umat anak-anak. Ayah masalah di kala. Ada putete. Lo yang bisa di kala. Kami pilih. Ada seperti kala. Kiri-kiri saya salah di kala. Pangulun nasiri. Obina goje. Ada saja biasa. Kalumpuan pangadakanta. Takalay, iya pinikanan tuntura sumba, tan kandre gigi kebo, tan kandre buaya tallo. Ya manne tumanjena liadaka, manni galakar sara, ilang erta kanar bosara dalkanta. Batei, bismillah natu, sahara nem kuangku, kau bismillah rapasa sulen kaku riada ka.
dasi.